Ҫӗн ҫултан. Кӑштах телей пурин валли те, туссем. Сире эп халь чунтан хаваслӑ ҫул сунас-ха тетӗп. Аван туссем, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ редакци ӗҫченӗсем, сире Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Эпир те сирӗн кӑларӑм урлӑ хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Михаил Павлович Пайгильдина саламлатпӑр. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ҫӗн Ирчемес ялӗнче пурӑнать. Кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман юбилярӑн. Ашшӗ Павел Андреевич вӑрҫӑ инваличӗ. Йывӑр чире пула ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Амӑшӗ Мария Никандровна пилӗк ачапа тӑрса юлнӑ. Тавах Турра, пурте йӗркеллӗ ӳссе ҫитӗнсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулчӗҫ. Михаил Павловичӑн алли ылтӑн. Вӑл пӗлмен пӗр ӗҫ те ҫук. Ӑста платник та, кӑмакаҫӑ та, ӗҫ стажӗ те пысӑк. Ҫӗмӗрлере полици уйрӑмӗнче водительте, гаражпа ферма пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлерӗ. Халӗ тӑван килте Любовь Григорьевна мӑшӑрӗпе иккӗшех пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ҫитӗнтерчӗҫ. Пурне те аслӑ пӗлӳ пачӗҫ. Пурте ҫемьеллӗ, халӗ ултӑ мӑнук ӳсет. Михаил Павлович ӗҫчен, ҫирӗп кӑмӑллӑ, тараватлӑ ҫын. Вӑл пурне те ӗҫпе те, сӑмахпа та пулӑшма тӑрӑшать. Чун-чӗререн ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, канлӗ те ырӑ ватлӑх сунатпӑр. Сана юратса хамӑр район паллӑ юрӑҫи Елена Османова шӑранракан юрӑпа саламлатпӑр. Любовь Григорьевна мӑшӑрӗн те кӑрлачӑн улттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ кун. Вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухичченех шкулта ӗҫлерӗ. Ӑна та сывлӑх, килӗшӳ сунатпӑр. Салампа Павел, Андрей, Владимир, Николай ывӑлӗсем, Марина хӗрӗ, кӗрӗвӗ, тӑватӑ кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, Николай пиччӗшӗпе Раиса йӑмӑкӗн ҫемйисем, ялти тӑванӗсем, Шупашкарти Алена Пайгельдина, Лидия Николаева, Роза Юрьева саламӗсене те йышӑнсамӑр. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сасӑра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнке чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сасӑра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнке чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс. Ҫак ҫырупа эпир хамӑр аннене, асаннене, кукамая, аппана тата йӑмӑка Галина Нестеровна Евдокимовӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Григорьевӑна юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл Етӗрне районӗнчи Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнче пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Хучашри вӑтам шкула вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑнах хӗр тантӑшӗсемпе пӗрле часрах ҫын пулас тесе Шупашкара ҫул тытнӑ. Кунта вӑл Чӑваш академи драма театрне ӗҫе вырнаҫса 42 ҫул пӗр ҫӗрте ӗҫленӗ. Малтан художник-осветитель, унтан аслӑ реквизитор пулса тӑрӑшнӑ. Ҫакӑнтах Валерий Семенович Евдокимов артистпа пӗрлешсе килӗшӳллӗ ҫемье ҫавӑрнӑ. Хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Мӑшӑрӗ чире пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗрсен те вӑл пуҫа усман, ачисене вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ вӑл телейлӗ. Ачисемпе виҫӗ мӑнукӗ ҫине пӑхса йӑпанать. Галина Нестеровна ҫын патӗнче пурӑннӑ пулин те хӑйӗн тӑванӗсене, шӑллӗсемпе йӑмӑкне яланах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнӗ, май пур таран пулӑшнӑ. Пысӑк чун-чӗреллӗ ҫыннӑмӑра юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламласа сывлӑх, телей, канлӗ ватлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса, ҫак чаплӑ юбилей кӳтерех сана телей. Саламлаканӗсем Григорьевсен, Никифоровсен, Тимофеевсен, Семеновсен ҫемйисем, ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӗвӗ, виҫӗ мӑнукӗ тата ытти пур тӑванӗ. Ай-хай тӑвансем, сире курма килтӗмӗр, тунсӑхласа ҫитрӗмӗр, ай-хай тӑвансем. Ай-хай тӑвансем, ял-ял витӗр тухрӑмӑр, ялан ҫуран утрӑмӑр, ай-хай тӑвансем. Ай-хай тӑвансем, ытарайми хӑнисем, уҫӑм тулли тӑхлачсем. Ай-хай тӑвансем, ывалӑрсем юман пек, сар хӗресем ҫӑка пек, ай-хай тӑвансем. Ай-хай тӑвансем, мунча хутса кӗрер-и, ӑшши парса ҫӑлар-и, ай-хай тӑвансем. Ай-хай тӑвансем, чейне пылпа кӗҫер-и, кӑштах выртса канар-и. Ай-хай тӑвансем, самай ӑш лартар-и, сар шӑрттанне касар-и, ай-хай тӑвансем. Ай-хай тӑвансем, сӗтел тавра ларар-и, савӑнӑҫ юрри юрлар-и, ай-хай тӑвансем. Ай-хай тӑвансем, тус-тӑвана упрар-и, ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнар-и. Ай-хай тӑвансем, сире курма килтӗмӗр, тунсӑхласа ҫитрӗмӗр. Ай-хай тӑвансем. Ай-хай тӑвансем, ытарайми хӑнисем, куҫӑм тулли тӑхлачсем, ывӑлӑрсем, хӗрӗмсем. Ай-хай тӑвансем, сӗтел тавра ларар-и, савӑнӑҫ юрри юрлар-и. Ай-хай тӑвансем. Халӗ ырӑ кӑмӑлпа сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑра, аттене, кукаҫине, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Упӑкушкӑнь ялӗнче пурӑнакан Анатолий Семенович Куличева юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Вӑл кӑрлачӑн пиллӗкмӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑван хуҫалӑхра вӑй хунӑ. 14 ҫултан тӑван ялти хуҫалӑхра ӗҫлеме пуҫланӑ. Салтака кайса килсенех сакӑр ҫул тракторпа ӗҫленӗ. 1981 ҫулта ӑна бригадир ӗҫне шанса панӑ. Вӑл ертсе пынипе бригада яланах малти ретре пынӑ. Вунӑ ҫула яхӑн тимлерӗ вӑл ҫак хисеплӗ ӗҫре. 1992 ҫулта ӑна ферма заведующи пулма ыйтнӑ. Тата вунӑ ҫула яхӑн вӑл ҫак ӗҫре вӑй хучӗ. Тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн, пултарулӑхшӑн, маттурлӑхшӑн нумай хисеп грамотисемпе парнесене тивӗҫрӗ. Аттепе аннен ӗмӗчӗ пысӑк. 45 ҫула яхӑн вӗсем килӗштерсе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑр Анатолий Семенович, атте, пире аннепе иксӗр пурнӑҫ парнеленӗшӗн, вӗрентсе кӑларса аслӑ ҫул ҫине тӑратнӑшӑн, паянхи кун та пулӑшса пынӑшӑн ҫӗре ҫитиччен пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эсир пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата хӑват парать. Ялан пулӑр пирӗнпе пӗрле, йышпа тулли кӗрекере. Аттеҫӗм, юбилей ӗҫӗпе саламласа ыр сунатпӑр пуҫ тайса. Ӗмӗр пурӑн ялан ыр курса, ҫут тӗнче илемне юратса. Чуну ялан ҫамрӑк, чӗрӳ ҫирӗп пултӑр. Сӑн-питӗнте хӗвел шевле вылятӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Саламласа мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗ, мӑнукӗсем. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларса кан. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ан ман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, ӗмӗр икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Кӑрлач уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр, атте, асатте, хӑта Анатолий Алексеевич Мышкин 80 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе водитель пулса тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе Нина Ивановнӑпа виҫӗ ывӑл ӳстернӗ. Сӑмах май, анне те нумай пулмасть 75 ҫула ҫитрӗ. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑрӑн утса тӗнчери мӗнпур ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр вӗсене. Утӑм пусмассерен ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ пултӑр. Ӗмӗтленӗ ӗмӗтсем яланах ҫитсе пыччӑр. Аттеҫӗм, сана 80 ҫулпа саламласа мӑшӑрун, ачусемпе мӑнукусен юратӑвне, хисепне туйса пурӑнма сунатпӑр. Чунупа ялан ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне ан пӗл, пит ҫинчен йӑл кулӑ нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эсӗ пирӗн тӗрек, шанчӑк. Санран тӗслӗх илмелли, вӗренмелли питӗ нумай. Кӗреке ҫывӑх ҫынсемпе, тус-тӑвансемпе пуян пултӑр. Саламласа ывӑлӗсемпе кинӗсем, сакӑр мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, хытӑ тӑхлачисем пур тӑванӗ. Сӑмах май, Ольга мӑнукӗ раштавӑн вунулттӑмӗшӗнче 17 ҫул тутарчӗ. Пултаруллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, спортпа туслӑ ӗҫчен Ольгӑна та саламлатпӑр, илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Атӑлсем юхаҫҫӗ, ҫырансем юлаҫҫӗ, Атӑл пек шаваҫҫӗ вӑхӑтсем. Халь ӑҫта выртаҫҫӗ, ӑҫталла васкаҫҫӗ иксӗмӗр ҫӳренӗ сукмаксем. Халь ӑҫта выртаҫҫӗ, ӑҫталла васкаҫҫӗ иксӗмӗр ҫӳренӗ сукмаксем. Ҫуркунне килеҫҫӗ, ҫуркунне каяҫҫӗ, ылтӑн кӗмӗл саслӑ кайӑксем. Халь мӗнле пурӑнаҫҫӗ, пире шыраҫҫӗ иксӗмӗр каланӑ сӑмахсем. Халь мӗнле пурӑнаҫҫӗ, пире шыраҫҫӗ иксӗмӗр каланӑ сӑмахсем. Ярӑнса ӳсеҫҫӗ, ҫитӗнсе ҫитеҫҫӗ, санпа ларнӑ шурӑ хурӑнсем. Халь ӑҫта янраҫҫӗ, ҫилпе вӗҫеҫҫӗ, иксӗмӗр юрланӑ юрӑсем. Халь ӑҫта янраҫҫӗ, ҫилпе вӗҫеҫҫӗ, иксӗмӗр юрланӑ юрӑсем. Атӑлсем юхаҫҫӗ, ҫырансем юлаҫҫӗ, кунсем пек шӑваҫҫӗ вӑхӑтсем. Атӑлсем юхаҫҫӗ, ҫырансем юлаҫҫӗ, кунсем пек шӑваҫҫӗ вӑхӑтсем. Кунсем пек шӑваҫҫӗ вӑхӑтсем. Пыл пек тутлӑ сӑмахсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ парнелессе тӗл пулсан пирӗн пата Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитсемӗр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 801 10 70. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.